Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Вакчияк мар сярысь туннэ тододы. «Комфортная городская среда» федерал программа быдэсъяськем улсын воштӥськиз Ува, выльдӥськизы азбаръёс, нош каргуртлэн шораз сквер усьтӥськиз. Секыт югдур элькунамы кылдӥз жуг-жагез утялтон полигонъёсын. Вужъёсыз уг ни тырмо, нош выльёссэ усьтыны калык уг сёты. Туннэ «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилы 16 арес тырме. Редакцилэн пуш ужан радлыкез сярысь туннэ адӟытонамы. «Городская комфортная среда» федерал программа улсын туэ Удмуртиын укмыс площадкаос лэсьтэмын. Соос Ижкарын но ёрос центръёсын интыяськемын. Куд-огез матысь нуналъёсы гинэ сӥё-дано усьтӥськозы ай. Элькунысь дыкужымъя, жилищно-коммунальной возёсъя но тарифъёсты радъянъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Иван Маринин верамъя, шаерамы ог 400 сыӵе интыосты тупатъяны-чеберъяны кулэ. Ваньзэ ик бюджет чотын лэсьтыны уз луы, предприятиосын но организациосын нимаз ужбергатӥсьёсын огкылысь тыршоно луоз. Удмуртиын 7,5 сюрс азбаръёс лыдъясько. Программа быдэсъяськем улсын туэ 300 палаез выльдӥськозы. Улӥсьёс выльдӥськонъёслы кулэ луись коньдонлэсь 5 процентсэ тыро, но лыдпус бадӟымгес но луыны быгатэ. Одӥгаз азбарын улӥсьёс, кылсярысь, 21 процентсэ тырон сярысь огкылэ вуизы. Вуоно арын программа азьланьтӥськоз. Удмуртия соя 280 миллион манет коньдон басьтоз. Туэ сярысь со 10 миллионлы тросгес. «Комфортная городская среда» федерал программа быдэсъяськем улсын син шорын воштӥськиз Ува посёлок. Выльдӥськизы азбаръёс, нош каргуртлэн шораз сквер сӥё-дано усьтӥськиз. Выль шутэтскон интылэсь ӟечлыксэ дунъяз Юргис Алексеев. Горд басмаез вандыны покчи, егит но арлыдо адямиослы оскизы. Выль сквер угось Уваын но ёросын улӥсь вань калыкез, пичизэ но, бадӟымзэ но огазеяны кулэ. Ува ёросын та «Комфортная городская среда» программа улсын быдэстэм нырысетӥез инты луэ. Мы исходили из того, что, во-первых, программа не на один год, во-вторых, надо начинать с того места, где более активная жизнь посёлка и района, где большее количество проходит людей и днём, и вечером встречаются. То есть, ну, где все массовые мероприятия проходят, и более будет эта территория эффективно востребована. Та скверлэн валтӥсь малпанэз семья но инкуазь, со бордысен ини ваньмыз кутске. Ошмес, кыӵе пӧйшуръёс, тылобурдоос но кыӵе писпуос мерттэмын татчы. Фонтан-ошмес скверлэн но Ува ёрослэн шор сюлэмзы луыны кулэ. Вераны кулэ, у шапык суредамын Ува ёрослэн пусаз но. Со бордысен кутске улонлэн азинскемез. Сое возьмато сяська убоосын эгесъёс. Малпанъя, соос арысь аре паськыталозы. Озьы быдэс ёрос чеберскоз, сяськаяськоз. Это площадка, обращённая в будущее. Я уверен, что на следующий год, когда мы сюда с вами приедем летом, мы увидим здесь много-много людей, которые общаются друг с другом. Это и мамы с детьми, это и студенты, это и дети, это и взрослое поколение. Я считаю, что эта площадка будет дышать и будет приносить радость увинцам. Скверын урод сямъёслы инты уз лу, нош азьланяз татын дунтэк Wi-Fi ужалоз. Куазь зорыса, сульпаськыса улӥз ке но, выль скверез усьтонэ трос калык люкаськиз. Посёлоклэн центрезлэн воштӥськемезлы котькин шумпотэ. Ой, шулдыр чебер луоз, гужем ещё чебер луоз ай. Шумпотӥськоды-а? Ой, туж шумпотӥсько, туж шумпотӥсько. Ӝытазе ветлон, татчы пукыны. Пиналъёс отын со поросёнокъёсты гладить карыса ветлозы, шумпотозы. Кыӵе шумпотон луоз пиналъёслы. И милемлы но, бабушкаослы. А то некытчы вал, воксё некытчы вал потыны, пукыны озьы просто. Мороженое сиыны татчы лыктозы. Собере пиналъёс, нылъёс, пиос свидание назначать татын карозы. Туж шулдыр луоз ай милям посёлокмы. «Комфортная городская среда» федерал программа улсын лэсьтэм одӥгез азбар но Уваын сӥё-дано усьтӥськиз. Татын улӥсьёс нырысетӥосыз радын люкаськизы, кенешизы но коньдон люказы. Малпанзы быдэсмиз. Азбарын пыдын ветлон сюресъёс лэсьтэмын, сяськаос мерттэмын. Но тужгес но валтӥсез — нылпиослы площадка лэсьтэмын. Кутскон сётэмын. Та коркан улӥсьёслэсь адӟем карыса, азбаръёссэс чебер карон мылкыдзы ӝутскиз ини мукетъёслэн но. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртия ас удыссэс мытӥсь ужбергатӥсьёс понна вытъёсъя каникулъёсты азьланьтыны чакла. Элькун кивалтэт со сярысь катчектосэз умоен лыдъяз. Проектъя улосын ужась но выт тыронъя капчиятэм яке патент сэзнэтэн уже кутӥсь нимаз ужбергатӥсьёслы налогъёсъя нулевой ставка юнматӥське. Та вакытэ улонэ пыӵась улос законъя юнматэм вытъёсъя каникулъёс туэ йылпумъясько вал. Вылез катчектос луонлык кылдытэ покчи ужбергатонлы юрттэт сётонэз 2021-тӥ арозь радъяны. Пусйыны кулэ, нулевой ставкаез юнматон сярысь таӵе катъёс Приволжск федерал округысь дасаз улосъёсын вань. Ӧнерчиос чакламъя, таӵе амалэз покчи ужбергатон удысын ужасьёс умоен лыдъяло, кун понна но со пайдаё луэ. Секыт югдур элькунамы кылдӥз жуг-жагез утялтон полигонъёсын. Вужъёсыз уг ни тырмо, нош выльёссэ лэсьтыны калык уг сёты. Дэри ёросын, кылсярысь, инвесторъёслы 16 инты чектэмын вал, но гуртъёсын улӥсьёс соглаш ӧз луэ. Таин ӵош жаг пӧлы выё город котырысь тэльёс но бусыос. Роман Вагинов эскериз ужпумез. Жуг-жагез утялтонъя полигон Дэри ёрос кивалтӥсьёс тани татчы, Пальник гурт пала пуктыны чектӥзы. Интыез тупа, сюрес но коммуникациос вань, Ижкарлы но матын. Нош гуртоос дэмланлы пумит кариськизы, ӧтчамын огкылысь шуизы: полигон татын уз луы. Пумит, пумит. Малы? Ну, умойгес улэммы потэ. Милям пиналъёсмы будо ук тани. Медым соос умой улозы. Чылкыт воздухен мед шокалозы. Ченгешонъёс али но мыно, нош со куспын Ижкар вӧзысь нюлэсъёс но бусыос жуг-жаген тырмо. Дэри ёросын туэ 100 пала таӵе жаг куян интыосты утялтӥзы. Туала полигонъёс чылкак мукет сямен, экологиез утьыса ужало ни, шуо ёрос кивалтӥсьёс. Соос малпало, со заводъёс луозы азьло кадь ик, кытын ӵындоз, зын потоз. Нош милем инвесторъёс верало, что сыӵе заводъёс али уг лэсьто ни, лэсьто кунгож сьӧрын кадь, кытын зыныз ӧвӧл, кытын чылкыт воздух. И сое каждый нунал проверять-то, сюез но, воздухез но, вуэз но. Та выллем югдур быдэс шаерамы. Одӥг гурт калык но жуг-жагез утялтон полигон вӧзын улыны мылкыд ӧз кары. Ужпумез та арня вискын эскероно луиз элькун кивалтӥсьёслы но. Выль полигонъёс ӝутыны дасесь инвесторъёс. Элькунлы ас черодаз тупась музъем шедьтоно. Нырысь Сарапул, Воткинск но Ижкар котырын. У нас такая патовая ситуация. Люди не хотят, чтобы размещался полигон. Соответственно, даже, естественно, в соответствии с нормативами и законами федеральными, но и при этом, конечно же, недовольны тарифами. Вот как-то найдите решение, непонятно. Будем искать решение по Завьяловскому, по Сарапульскому, по Воткинскому району. Уверен, что найдём. Но здесь в том числе вопросы нашей работы с гражданами, разъяснения. Матысь дыре таӵе объектъёс пуктэмын ӧз ке луэ, 2019-тӥ арысен жуг-жагез поттэм понна тарифъёсты ӝутоно луоз. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 10 сюрслэсь трос пӧечи кудӟытӥсь юонэн ӟенеликъёс таламын Удмуртиын. Дэри ёросысь Изгурт дорын полицейскойёс автомашинаез дугдытӥзы. Водительлэн продукциезлы ужкагазъёсыз вылымтэ. Спирт, кабак вина, коньяк экспертизае келямын. МВД-лэн Дэри ёросысь коррупциен нюръяськонъя ёзэтэзлэн эскеронъёсыз возьматӥзы: ӟенеликъёс вылын пӧечи федерал маркаос лякылэмын. Кудӟытӥсь юонъёс элькунысь пичи вузкаронъёсы вӧлмытон вылысь дасямын вылэм. Учыръя уголовной уж ӝутэмын. Продукцилэн кузёез — 35 аресъем предприятиен кивалтӥсь. Сое 8 арлы пытсэт сьӧры келяны быгатозы. Туннэ кунпуш ужъёсъя министерствоысь ӧнерчиос ляб кылӥсьёслэн огазеяськоназы валэктон ужен вуылӥзы. Вераськон мынэ дактилоскопия лэсьтон пумысен. Со чиньыослэсь но кырым-пыдэслэсь пусъёссэ МВД-лэн базаяз пыртон. Вераны кулэ, дактилоскопия котькуд адямилэн ас мылкыд каремезъя лэсьтӥське. Оперативной службаослы со адямилэсь кин луэмзэ 24 час ӵоже тодыны юрттэ. Но, жаляса верано, кипужызэс пусъёнэз адямиос валаны уг туртто. Кылсярысь, кылем ар понна Ижкарысь Индустрия ёросысь куать мурт гинэ мылкыд кариз. МВД-ысь ӧнерчиос дактилоскопиез ортчыны нырысь ик ӵекто мерлыко юрттэтлы тужгес кулэяськисьёслы, кылсярысь, ляб кылӥсьёслы. Милям пересьёсыз сыӵеесь ини, что вунэто, кытчы мынӥськом, а берлань мыны сюресэз уг шедьты, например. Али трос калыкъёс ышто, нормальной адямиос но йырзэс ышто, визьзэс ышто. Но милям кылтэмъёслэн всё-таки всё равно секытгес соослы марым карыны. Вылӥ дышетсконниосты йылпумъям сӧсыръёсты ужен тӥян пумысен котырес ӝӧк сьӧрын вераськон мынӥз туннэ Удмурт кун университетын. Отчы пыриськизы уж сётӥсьёс, дышетӥсьёс но эмчиос. Али Удмурт кун университетын 60 пала сӧсыр студентъёс дышетско. Ӵемысь сыӵе выпускникъёс ужен тӥяськонэн шугъяськонъёсын пумисько. Соослы предприятиосын тазалыксыя ужинты кылдытыны кулэ. Нош уноез кивалтӥсьёс сыӵе куронъёсты быдэстыны пумит луо. Ижкарын ортчем кенешонэ пыриськизы Приволжск федерал округысь 13 вузъёс. Соос асьсэлэн ужан амалъёсынызы тодматӥзы. Ваньзы огкылысь луизы: югдур зэмзэ но сюлмаськытӥсь. Сое кулэезъя радъян вылысь амалъёсты шедьтон понна ужез азинтыны кулэ. Бадӟым этнографи диктантлы гимн гожтӥзы Удмуртиын. Сое дасянъя ужъёс туннэ йылпумъяськизы. Ӵуказе диктант гожтон нуналэ гимн нырысьсэ чузъяськоз быдэс Россиын сяна артысь кунъёсысь диктант гожтонъя вань площадкаосын. Кырӟанлы кылъёссэ гожтӥз но быдэстӥз сое удмурт кылбурчи Богдан Анфиногенов. Нырысь ик веразы мыным сыӵе фразаез: калыкъёс трос, кун одӥг шуыса, народов много, страна одна. И вот со бордын ик потӥз быдэс текст кырӟанлы, и со вал сыӵе, ну, быдэс Россиялы огшоры кылъёсын кулэ вал гожтыны сыӵе текст, и соин ик со вал секыт но, капчи но, вот, но капчи мылкыдын мон сое лэсьтӥ примерно одӥг нунал. Гимнэз быдэсто Богдан Анфиногенов но Алина Антонова. Тодады вайтом, ӵуказе Россиысь вань 85 улосъёсын но куд-ог артысь кунъёсын диктант гожтонъя 1500 площадкаос ужалозы. Тужгес но трос соос Удмуртиын, 210 интыын. Шаркан ёрос музей 20 ар тырмонзэ пусъе выль адӟытонъёсын. Вашкала арбериосын ёросысь суредасьёслэн ужъёсынызы нимаз возьматонъёс усьтӥськизы ни. Матысь дыре юбилейлы сӥзем ужрадъёс но ортчозы. 20 ар талэсь азьло юртэз усьтон сярысь ужкагаз юнматон вакытэ музей кык висъетын гинэ интыяськемын вал. Туннэ нош со быдэсак нимаз сылӥсь юртэз басьтэ. Аръёс ортчемъя адӟытонъёсы шӧдскымон узырмизы. Музейлэн ужезлы бадӟым юрттэт сёто ёросын улӥсьёс но. Вашкала но шер пумиськылӥсь арбериоссэс, шедьтосъёссэс кузьмало. Музеймы туннэ нуналлы данъяськыны быгатэ аслаз сыӵе коллекциосыныз, зундэсъёсын. Вот со коллекциез, 100-лэсь трос зундэсъёс сётӥз асьме черкогуртын ик улӥсь. Со зундэсъёс шедьтэмын ваньмыз музъем вылысь бен, шуом ини, 16-тӥ, 19-тӥ дауръёсы лэсьтэмын. Туннэ «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилы 16 арес тырме. Огазеяськонлэсь вордӥськем нуналзэ журналистъёс, операторъёс, режиссёръёс, монтажёръёс но трос мукет ӧнерчиос пусйизы котьку сямен ужаса. «Мынам Удмуртие» редакцилэн пуш ужан радлыкез сярысь таяз адӟытонамы. Иворчиослэн ужан интызы нуназе вакыт. Ӝыныез журналистъёс редакцие вуэмын ӧвӧл на. Уг, соос уг беромо. Ужрадъёсы кошкемын яке ёросэ командировкае потэмын. Журналистъёслэн кузьылик арзы шӧдскымон улӟе ӝыт матэктэмен. Кенешон-вераськонъёслы дыр уг кыльы, ужез йылпумъяно. Кин ке гожъяське, мукетыз видеосуредъёсты лякылэ, куинетӥосыз ӵуказе нуналлэсь радлыксэ дасяло. Котькудӥзлэн аслаз ужез, аслаз ӧрез, гожъяськон амалэз. Палэнысен гинэ журналистъёс ог-огзылы кельшо кадь. Луэ озьы, ми пуктӥськом микрофонмес кыкнамы, мынам таӵе микрофон, тани таӵе, ну, Леналэн аслаз сыӵе, кызьы шуиське, Лена? Диктофон. Диктофон, о. Сылӥськом кыкнамы, тазьы интервью басьтӥськом. Ӵемысь дугдо вераськемысь милемын но, верало, тӥ пе кыктоос ӧвӧл-а, тӥ пе сузэръёс ӧвӧл-а. 16 ар ӵоже «Мынам Удмуртие» журналистикаын аслэсьтыз интызэ шедьтӥз но юнматӥз. Котькин туннэ аслыз кельшымон теле- но радиопрограммаосты шедьтыны быгатэ. Быръёнэз но вань. Чектӥськом пӧртэм-пумо продукциез, кудзэ мыло-кудо учко ваньмыз, шуом, «Шудон коркаез» учке пичиез но, шор лыдэмез но, бадӟымез но. Туж данъяськымон чебер вылӥ ӟечлыко лэсьтыны быгатӥськом бадӟымъёслы но программаос, авторский программаос, «Кто мы» циклэз но, собере «Светӥ дорын куноын» но, малы ке шуоно, ӧз но мылысь-кыдо учко, егитъёслы сӥзем нимысьтыз сюжет но, ваньмыз та программаос вань аудиторие мыным чакламын кадь потэ. Телерадиокомпанилэн ужъёсыз, вормонъёсыз сярысь ваньзэ вераны эфирын чаклам дыр но уз тырмы. Дипломъёсын, тау каронъёсын но данъетъёсын лякылэм борддоръёсын но пумен буш интыос быро ини. Александр Бикузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.